Bubagra long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Maharaja long live! Long live, long live! BJP CPM sera Tipra Motha agoto hajar hajar welcome! Welcome, welcome! Oi BJP CPM sera Tipra Motha agoto Navodaya hajar hajar welcome! Welcome! Nolini Chakma ado parago 1 number ward Raidisoni aro soi family ni 25 voter tini Tipra Motha o borok join khaikha bibhinno rajnitik dol CPM tai BJP yakarwi borok tini chini oro join khaikha Tipra Motha o. Chwng borokno kha kuphur bai hambai janokha, hambai janogo. Jang tabuk VC election gana phaitwi, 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 jotodin gana phairwrwk, totodin borokni bwkhago ektai uansukmung kaisano abo VC no capture ma khainai, buini yago khomota riliya, Tipra Mothano yago no khomota risinai, ebong bwskango VC ni somosto samung bwtangrokno kaham khai naithok khai tangnai. Abono samai tangjak borok, aboni bagwi tabuk somosto para para tini jebhabe borok songothito, ekota, oikkoboddho, thansa wngwi Bubagrani yakno taibo kwrak khainani bagwi ebong Tiprasani je odhikarno mannani bagwi tabuk chaitolai tongo Tiprasarok. Aboni bagwi tini jara phainairokno borokno belai belai hambai janogo Tipra Mothani bana rommani bagwi. Borok tini borokni bul branti joto bujiwi tini tai Tipra Motha join khaimani bagwi borokno kha kuphur bai lamsogo. Hambai. কি তিপ্রা মথাতে যোগদান করেছে? আমি আজকে আসলে আমরা রাস্তাঘাটের আগে, আমি চাকমা কথা দিয়ে হই, আমার আজকে জয়েন করছি ত্রিপুরা মাথাতে। এই, আমি হচ্ছে ত্রিপুরা মাথাত জয়েন করছি আমি 25 জন, 25, ছয় পরিবার লাগে, ছয় পরিবার, ছয় পরিবারে আমি জয়েন করছি যে, আমি দীর্ঘ ধরি বিজেপি শাসনত 8 বছর পর্যন্ত ক্ষমতা তারা শাসনত দিল। আমার 8, তারা তো আমি বিডিও ইদু, ইদু, ভগবান দাস ইদু, এমএলএ সাহেব ইদু, যে আমার পথঘাট সব খারাপ হয়ে যায় গই, পানীয় জলতে খারাপ, এই রাস্তাঘাট খারাপ, এই নি, তে আমি এই 8 বছর পর্যন্ত তারা শাসনত এক রিং হল হি নেই, না সরকারি ইদু নেই, এক কিছু আগে তাই সম্পূর্ণ এই রেগা হামরও আমি হাম গুরি নফেই, জিয়ারে যাব, ফুটুত তুলিবাক, ফুটুত তুলি নিলে 6 সপ্তাহ হাম করে নে, টেঙাগুন বাগ বাগ করিবাক। আমার দিবাক 3000, তারা নিবাক 3000। তেসে আনি সব আমার নেতা উনে লুটপাট গুরি হাদন। এই পর্যন্ত। এই সে ওগো মানে মুই এই ত্রিপুরা মাথাত সিলিন্ডার গুলো। स्वर्ण कमल ज्वेलर्स प्रेजेंट्स विवाह स्वर्ण उत्सव 19th जनवरी से पूरे वेडिंग सीजन तक। वेडिंग ज्वेलरी खरीदिए और जीतिए एक romantic couple trip to Vietnam। पाएं गोल्ड ज्वेलरी पर up to 25% making charges off और डायमंड ज्वेलरी पर 100% making charges of. साथ ही लकी ड्रॉ में जीतिए two family trips to Kashmir। Her purchase पर अश्योर गिफ्ट और hallmarked old gold exchange पर कंप्लीट वैल्यू। सिर्फ स्वर्ण कमल ज्वेलर्स पर। TNC apply.